Къарачай-Черкесияны дин идарасыны кёзюусюз 11-чи съезди болуп, республиканы муфтийине Эриккенланы Мухаммад хаджини айырдыла. Москвадан келген археология экспедицияны илму къуллукъчулары Краснокурган элни къатында кёп джангы затла тапхандыла. Республиканы биринчилигине аталып, Красный Крестни юсю бла дженгил медицина болушлукъну билген джаш адамла эришдиле. Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Къарачай-Черкесияны муслиманлары джыйылып, Шимал Кавказны республикаларындан да муфтийле, кёп сыйлы къонакъла да келип, муслиманланы съезди болду. Ол къалай ётгенини юсюнден айтады Халкечланы Зумрат. Бердиланы Исмаил хаджи дуниядан кетгени бла байламлы Къарачай-Черкес Республиканы муслиманларыны дин управлениясыны кёзюусюз 11-чи съезди ётдю. Бери Шимал Кавказны бютеу муфтийлери, аны тышындан да Поволжьядан, Луганский областьдан, дагъыда ислам дин бла байламлы баш окъуу-билим берген заведенияланы тамадалары, Къарачай-Черкес Республиканы правительствосу бла парламентини къуллукъчулары, дагъыда кёп башха сыйлы къонакъла келген эдиле. Бютеу Кавказгъа атын махтау бла айтдыргъан, саулай дуния башына аты кенг белгили адам, саулай джашауун кесини сюйген ишине атагъан эди Исмаил хаджи. Сёзю, иши бла адамлагъа юлгю болгъан эди. Бери келгенле да аны джылы сёз бла эсге тюшюрдюле. Исмаил хаджи кесини ызындан тыйыншлы тёлю къойгъанды. Бюгюн бардырылгъан съездде сайланнган Эркенланы Мухаммад хаджи аны орнун тыйыншлы толтурлугъуна ишек да джокъду, дедиле бери келген муфтийле. Аны бла бирге бары да анга ышанмакълыкъларын билдире, Къарачай-Черкес Республиканы муфтий орнунга аны сайладыла. Россия Федерацияны Президентини дин байламлыкъ джюрютген управлениясыны департаментини тамадасыны заместители Алмаз Файзуллин Мухаммад хаджини бюгюннге дери да этген ишине уллу багъа берип сёлешди. Уважаемый Дагир Рамазанович, уважаемый Мурат Нухович, уважаемый Бориспий Султанович, уважаемый Мухаммад Хаджи, муфтии, имамы, уважаемые представители Русской Православной Церкви, представители общественности, государственных, муниципальных органов. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сегодня большое событие в жизни республики, в жизни духовного управления мусульман. Не случайно даже вот сегодня собрались вся республика и все муфтии Северного Кавказа, Адыгеи, Красноярского края, Калмыкии. Мухаммад Хаджи уже сказал, и нам на самом деле до сих пор не верится, что Исмаила Хаджи нет с нами. Светлая ему память. Но сегодня есть уверенность, что этот путь, его путь, путь просвещённого, умеренного, соответствующего опыта всех предыдущих поколений мусульман республики, этот путь будет продолжен. Мухаммад Хаджи, он ещё молодой по возрасту, но уже имеет огромный опыт духовного служения, образовательной, педагогической деятельности. Его путь — это путь служения мусульманам, обществу, всему нашему государству. Спасибо, Мухаммад Хаджи, за ваш труд. Вам здоровья, уверенности, жизненной энергии в том, чтобы и дальше отстаивать интересы мусульман, интересы республики, интересы нашего государства. Эркенланы Мухаммад хаджи сабийлик кюнюнден бери муслиман диннге халал къуллукъ этип келеди. Аны муслиман дин бла байламлы уллу билими барды. Ол ачхан медресени сохталары бютеу Кавказгъа эмда тыш къраллагъа барып къуллукъ этедиле, ишлерин махтау бла тындырадыла. Ол зат энтда да бир кере шагъатлыкъ этеди Мухаммад хаджи ишине толу джюреги бла берилген адам болгъанына. Ол диннге берилмеклигин ёсюп келген джаш адамлагъа да сингдиргенди. Шериатны джолу бла тюз атларгъа юретеди. Мухаммад терен билимли, ариу халили, уллу ишленмеклиги, адеби, намысы болгъан адамды. Кимге да къабыргъасын бере билгени себепли, адамланы джюреклерине джол тапханды. Бери келген белгили дин къуллукъчула, аны эртдеден таныгъанла, Эрккен улуну этген ишине уллу багъа берип сёлешдиле. Аны бла бирге Мухаммад хаджини анасына быллай адамны ёсдюргенине бюсюреу этдиле. Мухаммад хаджи Алхамдулиллах, хороший брат, хороший богослов, проявил себя в образовательной части, трудился. Образовательная часть — это самая такая часть, где надо понимать всё, что нужно для людей, потому что только знаниями, правильными знаниями можно искоренить невежество. А все беды и смуты — это от невежества. Наш дорогой старший брат, глава Чеченской Республики Рамзан Ахматович Кадыров, передаёт вам свои слова приветствования и добрые пожелания. Дай Аллах, Мухаммад-хаджи, чтобы ты был полезен не только для Карачаево-Черкесской Республики, для всех наших братьев, а в частности и для нашего общего государства России. Мухаммад хаджи бу иш тынч болмагъанын ангылайды. Алай а аны ислам диннге сюймеклиги анга берилгени бу джолну ариу ётерге болушлукъ этеригине да ышанады. Мен хаманда да быллай джыйылыуланы этсем, Исмаил хаджини айтханы бла этиучюме. Аны съездин къурайым, аны джыйылыуун, конференциясын этейим, аны башчысы. Сора ол биягъында да алайда да айтдым, хаман звонить этип, ол къалай, бу къалай деп, хаман алай соруп турады. Ма бюгюн да звонить этип соргъан этерик дегенча болама. Керти былай, не болду, съезд къалай ётдю деп сорады, бусагъат звонить этип деп, алайча болуп турама. Имамла барысына да уллу ыразылыгъымы да билдиреме. Бек аман къууанып, барысы да бирден тутдула. Былай бирден бир болуп, былай бир юйюрча, бир да бир ариу ётдю, бир да бир тап ётдю. Быллай бир муфтий келип, съездле бола турмаучудула къалгъан регионла. Тогъуз муфтий келди. Тогъуз региондан юч-тёрт келиучю эдиле, но ма сюйдюле бизни республиканы, бизни адамларыбызны, бизни табигъатыбызны, Исмаил хаджини. Энди мени неме этип келип къалдыла деп айтмайым. Алай а саулай барыбызны да сыйын кёрюп келдиле, Аллах сыйласын. Алайды да, Къарачай-Черкес Республиканы муслиманларыны 11-чи съезди ариу ётдю. Келген джамагъат бары да уллу иш сынамы болгъан Мухаммад хаджи Исмаил хаджини джолун мийик дараджада бардырыр деп ышанадыла. Халкечлени Зумрат, Муков Ринат, «Джангылыкъла». Ташкёпюр элде Къарачай район ара библиотеканы ичинде 35 мингден аслам китап сакъланады. Аланы тапхаларында 30-чу джыллада басмаланнган чыгъармала, адамла сейирсинип, сюйюп окъурча башха китапла бардыла. Бу кюнледе анга 100 джылгъа джууукъ болду. Бу сюжетибиз аны юсюнденди. Къарачай шахарны мекямлары бла тенгликде ишленип, элледе къарангылыкъны къурутыугъа, окъуп, билим алып, джарыкъ джашаугъа чыгъар ючюн кюрешген халкъгъа болушлукъгъа деп ишлеген библиотеканы ичи энтда китапладан толуду. Ол кесини борчун эртде толтуруп бошаса да, бу сагъатда да сабийле да, уллула да келип, китапла алып окъуйдула, билимлерин ёсдюредиле. Библиотеканы директору Къараланы Зухра бу сагъатда да окъуучуланы саны алай бек аз болмагъанды, дейди. Китапланы алып, хайырланып келтиргенлени саны 1000-ден аслам барды, дейди. Библиотека кеси да 1976-чы джылдан бери Къарачай районну 17 филиал библиотекаларыны методика аралыгъыды. Бери келип библиотекада ишлегенле китапла аладыла, кеслерине программала саладыла. Ал джылладан башлап бюгюнлеге дери кесини ишин бир кере да тохтатмагъанлай бардырып тургъан мекям керти да миллети бла бирге кёп къыйынлыкъланы кёргенди. Халкъыбыз кёчгюнчю болгъан заманда башха миллетни келечилерине билим, акъыл бергенди. Стеллажлада къуру окъуу китапла болуп къалмай, кёзлери да иги кёрмеген адамла да окъурча, аллай себеплик берген китапла да бардыла. Анга шрифт Брайля дейдиле. Ол китапла бла хайырланыргъа уа бек узакъ джерледен келгенле да бардыла, деп хапар айтады директору Къараланы Зухра. Мында библиотекада талай джылдан бери ишлейди Къушетеллени Жанета. Ол да мекямгъа ремонт этилирге кереклисин айтды. Элчиле кеслери да келип, китапла окъургъа сюедиле. Устазла, школдан сабийчикле да келиучандыла. Бусагъатда интернет болгъанды да, алай уллу келмейле. Дагъыда бериучанбыз китапла. Бюгюн кюннге 500 абонент барды. Джангы китапла да бередиле, эскилерибиз да бардыла. В основном ол эскилеге келиучандыла. Художественный литератураны окъургъа келедиле кёбюсюне. Быйыл джыл модернизациягъа заявка бергенбиз, джангы стеллажла саллыкъбыз дейдиле, ичин ариу этерикбиз дейдиле, джангы китапла да берилликди дейдиле. Биз мында эм джаш окъуучу Къараланы Айшатха да тюбедик. Ол а таурухланы бек сюйгенин къууанып айтды, китапланы да алды. Мен библиотекагъа бек сюеме келирге. Мында кёп иги китап барды. Барындан да бек «Золушка» таурухун сюеме. Мында да джаш тёлюню иги халге юретиуде, адепни, намысны билдириуде кёп тюрлю ишле этиледиле. Алай а библиотеканы мекямы эски болгъанды. Аллай ишлени сабийле бла джангы эркин мекямлада этерге кереклиси хакъды. Аны себепли бютеу къралыбызда бара тургъан «Культурная среда» деген миллет проектге къошулуп, библиотеканы мекямына да деменгили ремонт этдирирге мурат этедиле. Аллах этген муратларына тюберге насып берсин. Чотчаланы Ахмат, Муков Ринат, «Джангылыкъла». Къазауатны кёзюуюнде керекли болгъан затланы арасында кирсиз суу бек уллу орунну алады. Аны себепли бизни республикадан хар къуру да ары уруш эте тургъан аскерчилеге, госпитальда джаралы болуп джатып тургъан джашлагъа, дагъыда башха ауругъанлагъа ичерге бек керекли болады. Аны себепли республикабыз адамлары, атала, анала да, джаш адамла да, волонтёрла да джыйылып, машинала бла кирсиз сууланы джибередиле. Бу джолда аллай магъаналы джумушну этип, талай тонна суу джибергендиле. Гитче Къарачай районну Краснокурган элини къатында Россияны Илму академиясыны бла Ломоносов атлы МГУ-ну археология институтуну къуллукъчулары студентле бла келип, бурун заманлада аланла джашагъан джерлени къазып тинтгендиле. Озгъан ёмюрлени тарихи джер тюбюнде ёмюрле бла сакъланадыла. Археологла аланы табып, тарих китаплагъа джазадыла. Гитче Къарачай районну Краснокурган элини къатында бурунла аланланы джашагъан джерлери табылып, аны Москвадан археология институту профессору, тарих илмуланы доктору Дмитрий Коробов башчылыкъ этген илму экспедиция келген эди. Бери Россия Илму академияны Ломоносов атлы университетини, МГУ-ну студентлери, аны кибик археология джаны бла ишлеген алимле, специалистле келип, аланланы шахар тюплерин, къабырларын тинтгендиле. Тарихни бетлерин ачыкъларча кёп тюрлю затла табылып, джангылыкъла этгендиле. Аланы арасында экспедицияны антропологу, илму тинтиу институт къуллукъчусу Чагъарланы Онгар да болгъанды. Ол бу джерледе бизни къарт ата-бабаларыбыз, аланла Краснокурган элини къатында джашагъанларына уллу шагъатлыкъ этгенин айтады. Буруннгу къабырла, аланла Кавказгъа джангы келип, тау этекледе джангы джашап тебреген кёзюуден къалгъан къабырла, ючюнчю ёмюрню экинчи кесегинде, тёртюнчю ёмюрледе басдыргъанла алайда, ол биз ишлеген джерде, адамларын аланла. Ол джер Бургустан къаяны тюбюнде, Красный Курган деген, неда башха аты Конзавод деген, Гитче Къарачайда болгъан элден шымалгъа бир къычырым бла джарым, Гум сууну сол джанында тургъан талада табылгъанды. Алайда энтда кёпдюле аллай къабырла, баргъан, келген джыллада, Аллах айтса, энтда ишлерикбиз алайда. Бу табылгъан затла миллетни, джерибизни тарихине уллу магъаналары бар. Нек десенг, илму ишлени ичинде адамланы генетикалары бла бет тюрсюнлерин изучать этген антропология науканы методикалары кюнден кюннге развиваться этип барады. Ол джаны бла тинтилселе, табылгъан материалла тарихибизни теренирек, игирек ангыларча аллай мадар боллукъду. Гитче Къарачай районда Бичасында, Учкуланда, Тебердиде, Архызда, бютеу ма бу джерледе аланла джашагъанларына быллай экспедицияладан чыкъгъан кийимледен башлап сауутла, сабала, къабырла шагъатлыкъ этедиле. Бу къабырла 2012-чи джыл табылгъан эдиле. Мекям тюпле 1000 джылдан алгъа ишленнген эселе да, бюгюннге джетген устуккулары бизни алимлерибизге бек уллу болушлукъ береди. Илму бла кюрешген, археология бла, антропология бла, генетика бла кюрешген алимле берген хапарлагъа кёре, публикациялагъа кёре. Аны себепли ол джаны бла не къадар кёп болсала бу ишле, ол къадар игирек, теренирек ангыларыкъбыз кесибизни тарихибизни. Алан миллет Кавказгъа не заманда келгенди, къаллай бир болгъанды, ким миллетлени къатында, хоншулукъда джашагъанды. Анга кёре дагъыда башха тюрлю-тюрлю соруулагъа джууап табыллыкъды. Бу джол ишлеген джерибизде, алан къабырлада, катакомбалада табылгъан затланы ичинде айырып айтырча, бир къабырда, бир камерада къарачайча аллай атаула этилиннген къабырлагъа кёр деучендиле, аджашмай эсем. Аланы биринде атлы аскерчини аты да, белбаууну юсюнде болгъан суратлары бла накладкалары, къамасын не бычагъындан, кинжалындан къалгъан темир кесеклери, сюнгюсю, къайт десе, саулай табылгъан, реставрацияны ётгенден сора тамам да иги, ариу боллукъду. Къаллай болгъаны белгили боллукъду, не зат типге относиться этгенин да айтырча боллукъду. Энтда тинтилмеген джерле кёпдюле. Аланы хар биринде да аланланы былайлада джашагъанларына шагъатлыкъ этген затла табыллыкъла. «Красный Крест» атлы бютеу Россияны джамагъат организацияны бёлюмлери къралыбызны кёп регионларында да бардыла. Бизни республиканы да «Красный Крест» бла бирге «Движение первых» деген организаторлары къурап, джаш тёлюню арасында чарпыулагъа тюшген адамлагъа биринчи медицина болушлукъ бериуню юсю бла эришиуле этдиле. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. «Красный Крест» атлы джамагъат организацияны бизни регионда бёлюмюню къуллукъчусу Лариса Бавтрюк бла бизни республикада джаш адамланы арасында «Движение первых» деп кърал проект бла къуралгъан организацияны тамадасыны заместители Борлакъланы Ахмат джаш адамла барысы да къыйынлыкъгъа тюшген адамлагъа биринчи медицина болушлукъ бериуню хар бири да билирге керекди, дейди. Энди аны себепли биз да анга уллу эс бёле быллай ишле къурайбыз, деп хапар айтады Борлакъланы Ахмат. Республиканы ичинде 11 команда къуралып, Къарачай-Черкесияны биринчилигине аталгъан эришиуле бардыла. Къыйынлыкъгъа, чарпыугъа тюшген адамлагъа биринчи медицина болушлукъну бередиле. Бирини юсюнден терек аугъанды, аягъын сындыргъанды. Экинчи джыгъылып, бурнун къанатханды. Ючюнчю эсин ташлагъанды. Ма аллай затла болсала, неда ала кибик джашауда кёп тюрлю хаталагъа тюбейдиле адамла. Ма ол заманда чарпыугъа тюшген адамгъа биринчи медицина болушлукъну этерге къадар болургъа кереклиди хар бир джаш адамда. Командаланы арасында биринчи оруннга Адыге-Хабил районундан Садовое элни командасы чыкъды. Бюгюн эришиуге бери келтиргенбиз сабийлени. Аны аллында муниципальный этап ётген эди да, ол муниципальный этапда биринчи место алгъаныбыз амалтын региональный этапха чыкъгъанбыз. Бюгюннгю эришмеклик, эришиу юч бёлюуге бёлюнеди. Бир бёлюмю аллай эди, джел болгъанды да, сора эшикде терек сабийни аягъына аугъанды. Экинчи сабий анга болушама деп, джыгъылгъанды да, бурнундан къан келгенди. Ючюнчю сабий аны барын да кёрюп, ойсурап къалгъанды. Сора тёртюнчю сабий да паникада чабышып айланнган. Ол сабийлеге къалай болушургъа керек болгъанын кёргюзтюрге керек болгъандыла. Алгъан билимлерибиз бек иги болушханды, юйреннген эк, окъугъан эк, мастер-класслагъа джюрюген эк. Аны бла бюгюн командный работалары, командный ишлери бек аламат ётгенди, штрафной балл алмагъанлай, эки испытанияны ётдюк. Окъуучула кеслери да быллай ишге къошула тургъанча дженгил къымылдап, биринчи медицина болушлукъну этерге кюрешдиле. Бюгюн биз биринчи болушлукъну этерге, юйренирге, кёргюзтюрге келгенбиз. Командабызда беш адам барды. Бюгюн эришиулени юч бёлмеси барды. Биринчиде, адам ойсураса, анга болушургъа керекди, тестированияны джазаргъа керекди. И столовыйде адам къарылгъан этсе, анга болушхан этерге керекбиз. Аланы барын да бизге школда юйретедиле этерге, болушургъа. Бизни командабыз бирге ишлейди да, аны бла биз барысын да дженгил этип келгенбиз. Джаш тёлюню быллай ишге юйреннгенини уллу магъанасы барды. Чарпыугъа тюшген адамгъа биринчи медицина болушлукъну бериуню адамла барысы да билирге кереклидиле, дейди «Движение первых» деп аталгъан Бютеуроссия кърал проектни бизни регионда бёлюмюню тамадасыны заместители Борлакъланы Ахмат. Бюгюн Черкесск шахарда биз богъан республикадан сабийлени джыйгъанбыз. Этген джумушубузну баш магъанасы: былайда джыйылгъан сабийле джашауларында чарпыгъан адамгъа тюбеселе, анга биринчи болушлукъ этер ючюн. Былайда къорлагъан команда республиканы атындан Сауресей эришиулеге къошуллукъду, аны бетин чыгъарыргъа кюреширикди. Адамны джашауунда кёп тюрлю чарпыула, джарсыула боладыла. Артыкъ да бек «Красный Крест» деген организация урушланы кёзюуюнде кёп джарагъанды. Бюгюнлюкде да Украинада бола тургъан урушлада тас болгъанланы, джесирге тюшгенлени излеп табадыла. Къыйынлыкълагъа тюшгенлеге ким да болсун болушлукъ этеди. Медицина болушлукъ да аны бир бутагъыды. Бу эришиуледе биринчи болгъан команда энди Бютеуроссия эришиулеге барлыкъды. Социаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Республиканы табигъаты къачхы кюнледе алтын бетге киргени бла джылыу акъыртын кете барады. Бюгюн джауумлу кюнде орта тергеу бла кюндюз 15-18 градус джылыу барды. Кечеле да анга кёре 8-9 градус болуп, сууукъгъа тарта барадыла. Тау районлада джылылыкъ кюндюз 9-10, кечеси да 5-6 градус энгишге тюшгенди. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде орналгъан элледе, шахарлада джангурла джаусала да, джылыу кетип къалмагъанды. Кюндюз 15-16 градус, кечеси да 9-10 градус боллукъду. Бу эки-юч кюнде хауа болум былай сууукъ болса да, ыйыкъны аягъына энтда да кюн тийип, джылыу келликди. Таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла.